Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar y broses o ehangu crynfachau, sef y broses mewn algebra o gael gwared o grynfachau drwy luosi allan. Nawr, yn yr enghraifft gyntaf y fan hyn, 2 cronfach x a diw 4, dwi angen lluosi y 2 sydd yn ymddangos cyn y gronfach efo pob term tu fewn. Felly dwi angen gwneud 2 lluosi fo x a 2 lluosi fo 4. Nawr mae 2 lluosi fo x yn cael ei sgwennu fel 2x. A mae 2 lluosi fo 4 yn trio allan i fod yn 8. Felly mae 2 cronfach x a diw 4 cael cronfach yn hafal i 2x adio 8. Yn yr enghraifft nesaf, dwi angen lluosi y 3 efo'r 4x a lluosi 3 efo'r -2. Nawr mae 3 lluosi fo 4x yn 12x, ac mae 3 lluosi fo -2, positif lluosi negatif, rhoi ateb negatif, -6. Wedyn, mae gen i fi x cyn y gronfach, angen cael ei lluosi efo x i fewn yn y gronfach, ac efo 6 hefyd fewn yn y gronfach. Mae x lluosi fo x yn x di sgwario, ac mae x lluosi fo 6 yn 6x. Nesaf, mae gen i fi 2 cyn y gronfach, eisiau cael ei lluosi fo 3 ac hefyd efo 7. Nawr, 2 lluosi 3, os dwi'n meddwl amdano y rhifau yn gyntaf, mae 2 lluosi 3 yn 6, ac yna meddwl amdano y llythrennau, mae lluosi yn di sgwario. Felly, 2 lluosi 3, 6 di sgwario. Hefyd, mae gen i fi 2 lluosi 7 y fan hyn, mae hynna yn 14 A does dim rhaid i fi gael 2 derm yn y gronfach bob tro, dim yn ei enghraifft efo 3 term yn y gronfach, felly fan hyn, mae angen lluosi y 5z, efo y 3z, efo y 2 ac efo y 5. Nawr, 5z lluosi 3z i gychwyn, hefo'r rhifau, mae gen i fi 5 lluosi 3, sydd yn 15. Hefo'r llythrennau, mae gen i fi z lluosi z, sydd yn z i sgwario. Nesaf, mae gen i fi 5z lluosi 2, hefo'r rhifau, mae gen i fi 2 lluosi 5, sydd yn 10. Hefo'r llythrennau, mae gen i fi z lluosi y. Nawr, sy'n ni'n gallu sgwennu z yn fan hyn, ond gyda algebra, mae'n arfer dda sgwennu'r llythrennau yn rhew newyddor bob tro. Felly, na i ddim sgwennu z fel nhw wedi cael ei sgwennu fan hyn, z y gyntaf ac wedyn, ond na i sgwennu yn rhew newyddor z. Felly eto, 5z lluosi 2 yn 10z. Olaf, dwi angen gwneud 5z lluosi fo 5 arall, mae hynna yn 25z. Eich tro chi nawr, ceisiwch chi hanner crynfachau yn y cwestiynau ydych chi nawr yn weld ar y sgrin, yna gwiriwch eich atebion yn erbyn yr atebion cywir, sydd erbyn nawr yn cael eu harddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.